Allah. Biniyatul qabul wa tamami kulli sulin ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wasallam thumma ila ahli baitihil kiram was sahabah wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin thumma ila jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa zawjatina wa qarabatina wa jiranina wa dhawil huquqi alaina ajma'in. ثم إلى جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الدنيا والآخرة ويدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب وإلى ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي وآل النبي وببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mari sama-sama seperti biasa, semoga ini menjadi sebuah kebiasaan yang baik. Kita niatkan ketika baik kita ingin menyampaikan atau ketika kita ingin belajar, sama-sama kita niatkan, yang mana niatnya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wal-ifadata wal-istifadah wal-dzikra wat-tadhkira lillahi ta'ala, yang mana diantara artinya ulun niat belajar, niat menyampaikan lillahi ta'ala titik, mudahan ada lagi komanya, itu harapan kita. Tapi tentunya nangarannya hati, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik, yang namanya hati bolak-balik sesuai lawan kondisi. Kadang-kadang niat bisa berubah, bisa juga istiqomah. Akan tetapi yang Allah Ta'ala kehendaki daripada kita adalah upaya kitanya itu. Nah, yang penting kita berupaya dulu. Kita kada tahu ujungan kita nang terakhirnya itu kemana, ke kanan kah, ke kiri kan. Cuma nang kita tahu nih, ya Allah ulun berupaya niat kaini. Nah, kalau kaina itu kada tahu ulun. Nang akan datang ada tahu, tapi nang sekarang alhamdulillah diniatakan, ditunjukkan, dimudahkan untuk berniat nang baik-baik. Dan tidak lupa pula, mari sama-sama kita niatkan niat i'tikaf di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Ya Allah, ulun niat i'tikaf di masjid karena pian juga mudahan kada bakoma. Artinya lillahi ta'ala. Artinya kita berupaya menaikkan kualitas diri. Yang mana dahulu itu niatnya kenapa jadi kayak ini? Karena hendak dapat ini. Kenapa hendak beribadah? Karena hendak dapat pahala nang gonol, nang banyak. Tapi kenapa hendak beriktikaf? Lillahi ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana
innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin amin ya rabbal alamin. Qala asy-syekh as-sayyid Ahmad Marzuqi fi natmihil mubarak, pada nodom syair nang Sidin Karang, yang mana nodom syairnya penuh dengan keberkahan, ditandai dengan cap stempel oleh baginda Nabi, dijumpai dalam mimpi, sehingga Nabi pun mendengarkan apa yang dituturkan oleh Syekh Sayyid Ahmad Marzuqi melalui lantunan syair-syair tentang ilmu tauhid. Qala Syekh Sayyid Ahmad Marzuqi radhiyallahu anhu fi natmihi matni aqidatil awam. Lutun wa Ismailu Ishaqun kada Yaqubu Yusufun wa Ayyubu tada Syu'aibu Harunu wa Musa wal Yasa Dzulkifli Dawudu Sulaimanut Taba'. Tayyib, alhamdulillah, marilah sama-sama kita tidak jemu-jemunya, tidak jenuh-jenuhnya. Semoga Allah Ta'ala tidak bosan-bosankan hati kita untuk selalu mudah, ringan lisan dan lidah kita untuk mengucapkan alhamdulillah. Segala puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meskipun secara fakta, secara realita, terkadang kita sendiri sadar ucapan segala puji dan syukur itu seakan-akan sudah terstruktur, sistematis, sudah karancakan mengucapkan ketika menyampaikan muqaddimah ceramah atau muqaddimah pidato. Tapi semoga dengan sebab terstrukturnya lidah, maka kita berharap sama-sama, baik yang mustami' ataupun yang qari atau muqri, sama-sama Allah Ta'ala turunkan rasa alhamdulillah itu ke hati kita masing-masing. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah Ta'ala di antara rahmatnya kepada kita menurunkan nama seorang Nabi yang bernama Nabi Muhammad, yang mana ketika kita menyebut nama Sidin, maka Allah Ta'ala berikan semacam kelapangan di hati kita. Karancakan bersalawat, Allah Ta'ala turunkan rahmat ke hati kita. Allah Ta'ala berikan hidayah kepada hati kita, sehingga talapang hati, sehingga terbuka hati untuk menjadi orang baik, beserta para keluarga, sahabat, dan pengikut-pengikut beliau sampai kelak nanti hari kiamat. Para hadirin rahimakumullah, insyaallah pada hari ini masih kita memujakarahkan tentang salah satu daripada manusia pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pilihan artinya yang namanya pilihan ini tentunya sudah dibekali oleh Allah Ta'ala sehingga dia memang layak untuk dijadikan utusan Allah. Yaitu insyaallah yang akan kita mujakarahkan hari ini adalah kisah tentang seorang nabi
yang diangkat menjadi nabi plus menjadi raja. Jadi Allah Ta'ala itu kada kurang-kurang mencontohkan kayak apa gerang ujar orang sugih, ya Allah ulun ni orang sugih amun mendengar kisah nabi-nabi itu bilang halangan, rintangan, pina sakit-sakit, adakah contoh nabi nang sugih nih? Oh ada, ujar Allah Ta'ala. Coba lihati Nabi Sulaiman, coba lihati Nabi Daud, kawa buhan nang sugih-sugih mencontoh kepada Nabi Sulaiman, mencontoh kepada Nabi Daud. Lalu nang miskin pulang, oh nang miskin nyata benar sudah melihat nih. Banyak di antara nabi-nabi, bahkan nabi kita lebih memilih kepada miskin. Karena dalam Ihya dijelaskan keistimewaan orang-orang yang Allah Ta'ala takdirkan menjadi miskin. Modelnya tuh Allah Ta'ala tuh adil. Adilnya pintangan mana ya? Amun Allah Ta'ala sugihakan di dunia, nyamannya di dunia. Kata apa ujar Allah Ta'ala, kunyamanakan di dunia. Cuman karena di akhirat talapahi penghisapnya, tabanyaki penghisapnya. Bahasa kita tuh urusan ke kantor ternyata banyak benar masalahnya. Masalahnya banyak. Kakaknya belum tak ulah, akta kelahiran belum tak ulah, kartu nikah belum tak ulah, macam-macam. Hendak urus administrasi, cuman segala macam ketentuan KTP belum ada, akta kelahiran belum ada, kartu keluarga kadada, BPJS kadada, paksaan dulu nah, kasih tu kemari mau urus berapa hari jar, seminggu, ngarannya berurusan, kada situ sini langsung hari ini datang, langsung sejam jar, tuntung, oh kada tentu, terkadang nang dimintai TTD-nya itu nah, ada orangnya jar lagi tugas di luar kota, hadangi lah 3 hari lagi hanyar kawam hadangi TTD-nya itu tanda tangannya. Jadi kehidupan dunia kita ini sebetulnya sebagai cerminan ketika kita nanti di padang akhirat. Apa tujuan Allah? Supaya kita liulil albab. Maka Allah Ta'ala rancaklah memadahkan dalam Al-Quran, wahai orang-orang yang berpikir, wahai orang-orang yang merenung, wahai orang-orang yang bisi akal, dipakai akalmu, dimapa ke mana memakai? Lihati nang aku ulah ini nah, itu kawa mengambil iktibar. Jadi dari segi orang sugih nyamannya di sini, karena di sisi lain Allah Ta'ala nang dilapahkan. Karena orang miskin di sini nang dilapahkan. Karena ada juga Allah Ta'ala nyamanakan pintangan sini. Itu pintangan Allah Ta'ala bersifat adil. Jadi kisah daripada Nabi Sulaiman pada hari ini mengesahkan tentang Nabi Sulaiman yang Allah Ta'ala angkat sebagai nabi plus lawan sugih-sugihnya. Bahasa kitanya tuh kalau zaman kita ini lah orangnya itu sugih lawan plus pamurah-pamurahnya. Kada kalah tah. Kalau bahasanya sugih aja cuman orangnya biasa aja. Orang tuh sadang-sadang dia cuman pamurah aja. Tapi ini plus dapat 2 buting kelebihan dari Allah Ta'ala. Sudah jadi raja sidin, diangkat pulang jadi nabi. Jadi Sulaiman alaihi salam, nasabuhu huwa Sulaiman bin Dawud. Jadi Nabi Sulaiman adalah anak daripada Nabi Daud. Secara dilihat direntet silsilah sidin sampai kepada bin Ya'qub bin Ishaq bin Ibrahim. Satu sisi lah keturunan bagus itu ada nyamannya, artinya ada terdapat doa-doa orang-orang soleh dahulu. Tentu mereka itu memikirkan generasi ke depan. Di apa caranya? Doakan barang dulu. Kita kada melihat nih generasi yang akan cungul-cungul misalnya di tahun 2000 berapa? 2050
generasi yang akan muncul. Mudah-mudahan berdoa mulai wahini, ya Allah munculakan generasi-generasi juriat-juriat ulun nang soleh-soleh. Amun misalnya belum soleh, kena solehkan. Artinya berharap kepada Allah. Tapi di sisi lain apa? Mereka itu punya semacam tanggung jawab. Kalau pernah mendengar guru bakesah adalah habaib itu mulia. Habaib itu mulia. Cuma di balik kemuliaan sidin itu, sidin menanggung beban. Kenapa menanggung beban? Nangarannya orang mulia yang namanya Habib itu istilahnya, yang namanya Habib sedikit banyaknya pasti ada orang mau umpati, mengikuti. Itu jar siapa? Ujar Habib anu jar. Itu jar siapa? Jar anu cucu kiai anu cucu wali ini. Sedikit banyaknya ada orang yang manuruti sidin. Umpat pendapat sidin. Ketika sidin diumpati pendapatnya, diumpati tindakannya, dijadikan teladan, anu jar guru itu menggawi ini jar. Habib itu sidin berpendapat ke ini jar. Lalu kita nang awam atau kita masyarakat nang biasa tentu berdasarkan hadis kita memuliakan para habaib dan memuliakan para kiai, para asatid. Lalu melihat di antara asatid, di antara para kiai, di antara para habaib menggawi ini. Jadi otomatis sidin misalnya aja menggawi nang salah, sidin badosa, nang maumpati sidin pun jadi badosa. Kenapa? Jadi sidin ini menanggung dosa nang maumpati sidin. Itulah bahayanya. Bahasanya resikonya jadi orang mulia. Kalau kada orang mulia biasa aja, tak salah, kada masalah, kada danang maumpati. Cuman amun kiai tak salah menggawi, lalu masyarakat guru anu menggawi jar. Padahal nang namanya guru, nang namanya manusia itu tidak maksum, kada terpelihara, bisa aja tegawi salah. Tapi karena Allah Ta'ala mudahkan dengan sebab berkah ilmu, dengan sebab berkah belajar, Allah Ta'ala mudahkan tilnya. Apa disutil Allah Ta'ala? Babujur-bujur hambaku. Ayo baubah sidin. Cuman yang di belakang sidin ini kira-kira baubah juga lah. Belum tentu baubah. Sidinnya kemungkinan berubah. Tapi yang di belakang pang telanjur sudah mengumpati misalnya. Nah itulah di antara dua sisi. Satu sisi dimuliakan, satu sisi punya tanggung jawab. Mauliduhu, Nabi Sulaiman itu dilahirkan di negeri Syam. Qaumuhu, sidin itu diutus ursila ila bani Israila bi Palestin. Wa kana nabiyyan malikan alaihim. Jadi diutus kepada Bani Israel di kota Palestina. Dan Nabi Sulaiman itu selain diangkat sebagai seorang nabi, sidin juga diangkat sebagai seorang raja. Menurut riwayat dalam tafsir Jalalain, sidin itu diangkat menjadi nabi ketika umur 13 tahun. Umur 13 tahun dan wafat pada umur 53 tahun. Jadi rentang waktu sidin menjadi raja, sidin memerintah kerajaan sidin itu selama 40 tahun. Selama 40 tambah 13 pas 53 tahun. Khalafan li abih, mengganti abah sidin yaitu Nabi Daud. Wamtidadan, lalu nang dipakai ini syariat siapa? Wamtidadan li syariati Musa alaihi salam. Sidin ini melanjutkan syariat Nabi Musa alaihi salam. Dakwah sidin
Allah Ta'ala itu menganugerahkan kepada Nabi Sulaiman bini'amin katsiratin minha adzaka'u wal hikmatu wa husnus siyasah. Sidin dikaruniai oleh Allah cerdas dan mendapat hikmah. Kalau dalam suratul Baqarah ayat 269, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Dan barang siapa yang Allah Ta'ala anugerahkan hikmah. Jadi hikmah itu dalam tafsir Jalalain ilmu yang mana ilmu tersebut al-muaddi lil amal. Jadi orang yang diberi hikmah itu adalah kalau mengikut pendapat Asy-Syaikh Jalaluddin Al-Mahalli atau Jalaluddin As-Suyuti, pengarang kitab tafsir Jalalain, atau di antara salah satunya lah, di antara salah satu pendapat daripada dua Jalaluddin Al-Mahalli dan As-Suyuti mengatakan, yaitu al-amal yang muaddi, al-ilmul muaddi ilal amal. Jadi ilmun nafi' al-muaddi ilal amal. Jadi ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang mendorong, yang memotivasi hakun mempraktekkan. Jadi amun belum dipraktekkan, otomatis itu belum dapat hikmah daripada Allah Ta'ala lagi. Belum diberi Allah Ta'ala yang namanya hikmah. Kalau dalam Hasyiatus Sawinya dijelaskan al-fahmu fiddin, paham masalah agama. Jadi ada beberapa pendapat. Cuma yang kita fokuskan di sini adalah ilmu yang manfaat. Maksud ilmu manfaat tadi adalah ilmu yang plus amal, plus praktek. Adapun kemudian diterangkan kembali, adapun syaqatul lisan, pandai berbicara, bersilat lidah, pandai menyampaikan, inilah bahasa kitanya. Nih menyampaikan ketika belajaran, wah, Masya Allah luar biasa penjelasannya. Ketika berceramah misalnya luar biasa penyampaiannya. Tapi ternyata belum Allah Ta'ala beriakan yang mana kepandaian berbicara ketika menyampaikan orasi atau berpidato, lam tu rasil qalba, tidak mewarisi itu kepandaian lisan, lam turithil qalba. Jadi tidak Allah Ta'ala beriakan di otaknya ini pandai, sudah mampu menyampaikan apa yang dipahami tentang ilmu agama. Tapi nang di otak ini kada sampai ke hati. Sehingga hati ini kan raja. Raja menyuruh, wahai tangan, wahai kaki, wahai mata, wahai telinga, wahai mulut. Ujar hati nih, kada sampai ke hati. Hati itu memberi komando, amalkan ini, amalkan itu. Jadi kadada di hati itu khosyatan, takut kepada Allah, khawatir jangan-jangan ilmu nang diberi Allah Ta'ala ini bukan ilmu nang bermanfaat, bukan ilmu nang membawa kepada amal, malah ilmu nang membawa kepada riya, ilmu nang membawa kepada ujub, ilmu yang membawa kepada sum'ah. Tabalik nih, biasanya kalau orang berilmu itu ciri-ciri ahli surga ajar. Nampak mana mencoronong muhanya, dasar kelihatan ahli ilmu, orang berilmu, orang soleh. Tapi ternyata ilmu tersebut kada membawa kepada amal, maka itu tidak dinamakan hikmah namanya. Bal yu'adzabul insan ala dzalik, akan tetapi ilmu yang kada membawa kepada amal itu malah
berbalik 360 derajat dari nang membawa menuju kepada surga, baobah menuju kepada neraka. Itulah bahasanya telah jenjang-jenjang. Ketika seseorang belajar tuhuk misalnya, capek misalnya. Setelah belajar Allah Ta'ala pahamkan pulang, dapat nih di hati, kawa menyampaikan, ma'amalakannya pulang, ma'amalakannya tuhuk juga. Ma'amalakan kawa pulang ma'amalakan nih, tuhuk juga ma'amalakan sekalinya memfokuskan hati ini supaya kualitasnya itu jangan kualitas tujar. Kualitas tujar. Jadi Sayyidina Ali pernah berkata, tingkatan level manusia itu ketika beribadah kepada Allah ada tingkatan seperti seorang pedagang. Nangarannya pedagang itu apa? Amun misalnya betawar sesuatu hendak minta imbalan. Contohnya misalnya aku aja hendak sembahyang sunnah ini supaya kena dapat kolehan behujungnya napa? Behujung pahala nang Allah Ta'ala janjiakan, pahala nang berlipat ganda. Itu kan mirip-mirip lawan pada pedagang. Kan apa aja berjualan ini nyaman aku dapat hujungan, nyaman aku dapat duit. Artinya begawi karena ada timbal balik. Itu pulang nang dipikirkan kawakah menaikkan kualitas. Makanya Allah Ta'ala itu tingkatan surga itu berbeda-beda. Masuk surga juga tapi nikmatnya beda-beda sesuai lawan gawian kita juga. Semakin dekat kepada Allah tentu nikmat yang Allah Ta'ala berikan semakin banyak. Allah Ta'ala juga memadahkan barang siapa yang menggawi amal perbuatan sekecil jarrah pun, sekecil alar semut atau sekecil biji atom, ada balasannya. Artinya balasannya itu berupa nikmat kena, berupa nikmat ketika di akhirat. Bahkan ada seorang penyair mengatakan, ada juga Imam Syafi'i mengatakan, yang mana syairnya itu kalau kita laguakan sama seperti syair buhan pondokan. Syair buhan pondokan itu apa? Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jahli wa hayrati. Quran. Jadi maknanya Quran itu kalamun, firman Allah Ta'ala, la yumallu sama'uhu. Kada jenuh-jenuhnya membaca, kada bosan-bosannya membaca. Dari sini kita punya harapan semoga Allah Ta'ala mudahkan hati kita, jangan dulak-dulak. Jangan dulak-dulak ya Allah dari ucapan syair yang diucapkan buhan pondokan itu nah. Ya Allah, berkat buhan pondokan yang ujar guru itu, pondokan ini merupakan kaum setengah wali, bangsa setengah wali. Kenapa? Karena inya sekolah itu kada mikirakan lagi kecuali pengajian, maulidan, beburdahan, beribadah. Badi mapai mencari makan mana? Mamanya, abahnya, kuitannya mikirakan nang ongkosnya, mikirakan ongkosnya. Jadi tahu beribadah aja. Maulidan beribadah, beburdahan beribadah, kapangajian beribadah, sembahyang beribadah. Jadi hidupnya itu 100% kada mikirakan anak berdagang, kada mikirakan apa misalnya. Fokusnya fokus beribadah aja, macam-macam ibadahnya, diantaranya belajar nang iyanya, nang afdolnya. Karena dalam Kifayatul Atqiya ternyata
ibadah masing-masing kita tuh beda-beda. Orang sugih afdolnya itu bersedekah. Orang kuat itu afdolnya itu menyesuaikan apa nang inya kawa. Orang alim amalan nang paling afdol inya berbagi ilmu, ma'ajar nang paling afdol. Artinya lebih utama nang digawi tah. Kan masing-masing Allah Ta'ala beri karunia terhadap masing-masing orang. Jadi di antara syairnya itu adalah yaitu syair Abul Fatah terkait seseorang yang diberi ilmu tapi kada diberi kemudahan beramal. Idza lam yazidhu ilmul fata Idza lam yazidhu ilmul fata qalbahu hudan wasiratuhu adlan wa akhlaquhu hasanan. Apabila tidak bertambah ilmu seorang pemuda, qalbahu hatinya itu bertambah mendapat petunjuk dari Allah, artinya menggawi nih. Wasiratuhu sejarahnya itu adlan, bersifat jalannya lurus, kada ke kanan kada ke kiri. Wa akhlaquhu hasanan, dan akhlaknya baik. Fabasyirhu, maka beri kabar gembira. Anna aulahu nikmatan, bahwasanya Allah Ta'ala akan memberikan kepadanya lawan daripada nikmat bala, lawan musibah. Tugasyihi hirmanan, yang mana meliputi kepada dirinya hirmanan, ditegah daripada rahmat Allah. Wa tusi'uhu huznan, dan lapang, dan Allah Ta'ala lapangkan kepada dirinya, artinya Allah Ta'ala andak ke dirinya itu rasa sedih. Itu diantara maksud penjelasan hikmah. Wa husnas siyasah, bagus sidin berpolitik. Wa 'allamahu lugatat thair, dan sidin itu Allah Ta'ala lajariakan, Allah Ta'ala pahamakan bahasa burung. Bahkan dalam Hasyiatus Sawi itu, bahkan sidin itu kawa memaham bahasa tanam-tanaman, bahasa tumbuh-tumbuhan kawa paham. Kada sekadar burung-burung aja. Allah Ta'ala tundukakan angin, Allah Ta'ala tundukakan jin. Jadi pasukan Nabi Sulaiman itu terdiri dari 3 golongan. Dari kalangan manusia, dari kalangan jin, dan dari kalangan binatang. Makanya kagum Siti Balqis, Sayyidah Balqis kagum melihat kehebatan kerajaan Nabi Sulaiman. Kada manusia aja nang jadi pasukan sidin, bangsa jin, bahkan binatang-binatang, singa, harimau, serigala, macam-macam nang buas-buas nang kawa digunakan untuk berperang. Kalau bahasa kitanya Avengers, dia menggunakan tentara-tentara, binatang-binatang buas untuk berperang. Yang mana mereka itu tunduk dan patuh kepada perintah Nabi Sulaiman. Dan Nabi Sulaiman itu membangun Baitul Maqdis karena melaksanakan wasiat daripada Abah Sidin, Nabi Daud alaihissalam, dan membangun pagar di sekitar kota suci Palestina atau Baitul Maqdis tadi. Jadi dikisahkan tentang Nabi Sulaiman beserta Siti Balqis. Dan Quran itu ada mengisahkan tentang cerita Nabi Sulaiman, yang mana Nabi Sulaiman itu di saat menginspeksi, artinya memeriksa pasukan di kalangan manusia, di kalangan jin, dan di kalangan hewan-hewan. Lalu ketika inspeksi kepada rakyat sidin, ternyata burung hudhud kadada. Lalu setelah kejadian itu, datanglah burung hudhud kepada Nabi Sulaiman dan menjelaskan
menjelaskan sebab kenapa burung hudhud kadada pas dicari oleh Nabi Sulaiman. Dan burung hudhud menjelaskan tentang kenapa inya kadada. Oh, ternyata burung hudhud itu ketika dia terbang, dia melihat sebuah kerajaan Saba namanya. Yang mana kerajaan Saba itu dipimpin oleh seorang ratu dan rakyatnya beserta ratunya tadi menyembah matahari. Dan Siti Balqis itu mempunyai singgasana yang megah, yang mewah. Lalu mendengar kisah hudhud tadi, takjub Nabi Sulaiman dan mengirim surat, yang mana surat tersebut disampaikan oleh burung hudhud. Dan burung hudhud melemparkan surat tersebut ke ranjang, ke kamar Siti Balqis. Lalu Siti Balqis membaca, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Suratun Naml ayat 30 sampai 31. Sesungguhnya ini surat dari Nabi Sulaiman. Sesungguhnya dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, bahwa janganlah engkau berlaku sombong. Artinya kada hendak menyambut, menerima ajakan Nabi Sulaiman. Wa'tuni muslimin, datanglah kepadaku berserah diri. Maksudnya berserah diri, beribadah kepada Allah. Artinya sama-sama kita dalam satu keimanan, yaitu beribadah kepada Allah. Lalu Siti Balqis ini singkat cerita mengumpulkan para pembesar-pembesar, para penasehat-penasehat, berkumpul nih, bagaimana aftuni fi amri, tolong pang beriakan pendapat. Nah, ada surat datang ke wadahku, isinya kayak ini dan mengajak aku, yang otomatis mengajak kita berataan. Ketika rajanya beriman, maka otomatis rakyatnya umpat. Rakyatnya umpat. Lalu bagaimana? Ujar nang penasehat-penasehat sidin, kita ini punya pasukan yang kuat dan luar biasa. Artinya nih, jika kita bertanding, kada kalah insya Allah nih. Artinya kawa aja kita melawan. Akan tetapi Siti Balqis ini sidin cerdik. Nangarannya bakalahi itulah, nangarannya bakalahi sedikit banyaknya bincul. Kalau kita aja nih misalnya, orang tuh datang sarik-sarik, lalu kita melawan dengan sarik-sarik. Lalu misalnya kejadian bata tamparan, sedikit banyaknya kada jua pang lapas berataan, sedikit banyaknya na betinju, ada aja tuh nang kena. Bahasanya beperang itu menang kalah pasti rugi. Cuma ruginya itu ada nang ta banyak, ada nang ta sedikit. Nang ta banyak ruginya berarti kalah. Nang ta kurang ruginya berarti inya nang menang. Kan pasti aja nang antara dua pihak itu pasti ada nang gugur. Nah, lalu dengan kecerdasan Siti Balqis, jadi Siti Balqis ini hendak mengetahui Nabi Sulaiman, raja yang bernama Sulaiman ini. Nah, coba pang kita kirim hadiah nang macam-macam, nang luar biasa bagus, pelayan-pelayan, budak-budak, jariah-jariah, kita lihati kayak apa nih tanggapan Nabi Sulaiman. Kalau misalnya amun menerima, tenang aja kita. Artinya Nabi Sulaiman tuh menghendaki kita tunduk itu, maksudnya supaya kita kawa membayar, istilahnya menghendaki kemewahan, kelebihan nang kita beisi nih, harta banyak, kerajaan nang megah. Kalau itu nang dikehendaki, ternyata Nabi Sulaiman boleh kakan Nabi Sulaiman boleh kakan. Lalu setelah disuruh membulikakan, utusan daripada Siti Balqis ini mengesahkan, Masya Allah luar biasa, wahai Siti Balqis, wahai ratu kami. Kekayaan kerajaan Nabi Sulaiman, kekuatan pasukannya itu luar biasa. Kemudian Nabi Sulaiman berkeinginan untuk menghadirkan singgasana yang dikesahkan oleh burung hudhud nih. Singgasana yang mewah, yang megah.
Lalu Nabi Sulaiman menawarkan kepada para punggawa sidin, para staf sidin nih. Artinya pegawai kerajaan. Nabi Sulaiman ingin menghadirkan singgasana Ratu Balqis di sisinya. Lalu Nabi Sulaiman menawarkan, siapa nang kawa membawakan singgasana kepadaku sebelum Siti Balqis datang kepada kita berserah diri, maksudnya beriman. Lalu berkata jin Ifrit, ulun datang akan sebelum pian berpindah dari tempat duduk pian. Saking bahasa kitanya saktinya itulah Nabi, saktinya bisi pasukan. Nabi Sulaiman punya pasukan nang sakti mandraguna. Ulun datang akan sebelum pian baugah dari tempat pian berdiri atau tempat pian berdiri, maka akan muncul di hadapan pian. Lalu berkata seorang nang soleh, orang nang alim, Asib Barkhaya, orang nang soleh, orang nang alim, ulun datang akan wahai Nabi Sulaiman sebelum pian bakijip mata. Artinya nang bakijip mata ini kada sampai 2 detik, sedetik langsung ada. Masya Allah, luar biasa. Ini menunjukkanlah bahasanya itu mukjizat, sesuatu nang khawarikul adat itu ada. Allah Ta'ala madahkan dalam Al-Quran, sesuatu nang di luar logika itu ada pintarai. Wahai hamba-hambaku ada. Cuma dilihat pulang siapa nang menyampaikan khawarikul adat ini wali syaiton kah, waliullah kah? Itu nang dikira-kira lagi. Jangan langsung khawarikul adat ya, langsung ikut. Dipilih-pilih juga, ada wali syaiton, ada waliullah. Lalu langsung dikabulakan sekejap mata. Artinya sebelum mata berkedip langsung ada singgasana nang mewah milik Siti Balqis. Lalu Nabi Sulaiman menyuruh supaya singgasana nina diobah sedikit sekira-kira Siti Balqis itu kada yakin. Artinya ayunak karo arsuha, diolah semacam samar-samar. Maka singkat cerita, datanglah Siti Balqis. Lalu ditakunakan, seperti inikah singgasanamu? Aha kada arsyuk. Kata Nabi Sulaiman, qalat ka'annahu, ya kayaknya kayak ini pang. Ka'annahu itu seumpama ini mirip ini jar. Padahal iya juga aras Nabi, aras singgasana Siti Balqis. Lalu singkat cerita lagi, Siti Balqis masuk ke istana Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu sudah sebelum kedatangan Siti Balqis memerintahkan untuk membangun istana, yang mana istana tersebut dari kaca. Jadi kelaluannya itu pimamarihi maun, ada air, dan di atasnya itu ada kaca, dan dijadikan dalam di balik kaca-kaca itu berbagai macam hewan-hewan yang hidup di air. Lalu disuruh masuk ke istana Nabi Sulaiman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat 'an saqaiha qala innahu sarhum mumarradun min qawarir. Qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Manakala Siti Balqis melihat istana Nabi Sulaiman, ketika sampai di istana Nabi Sulaiman, hasibat hulujjatan, mengira itu lujjah, air. Wa kasyafat an saqaiha, dan menyingkai 2 penutup batis Siti Balqis. Lalu berkata Nabi Sulaiman, oh itu lantai yang dilapisi dari kaca. Jadi seakan-akan basah aja. Hendak menyingsing. Lalu berkata Siti Balqis, ya Rabbi
ulun ini zolim terhadap diri ulun sendiri dan ulun berserah diri ma'a Sulaiman, artinya beriman kepada Allah di bawah bimbingan Nabi Sulaiman. Lillahi rabbil alamin, dan kepada Allah semuanya itu milik Allah, rabbil alamin, Tuhan semesta alam. Lalu ma'ilanakan, mengumumkan keislamannya, artinya masuk, beriman kepada Allah Ta'ala dan menyesal terhadap apa yang telah terhadap yang Siti Balqis gawi sebelumnya beribadah kepada selain Allah. Wafatnya Nabi Sulaiman itu hidup selama, kalau di kitab sini 52 tahun. Kalau dalam kitab tafsir Jalalain 53 tahun. Dan dalam tafsir Jalalain dijelaskan Sidin jadi raja itu pada umur 13 tahun dan meninggal umur 53 tahun. Maka fadalla malikan 40 aman wa tuwfiya bil Qudus. Dan Sidin itu menjadi raja, memerintah selama 40 tahun dan meninggal di kota suci Bil Qudus, di kota suci. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, masyaallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga apa yang kita baca, apa yang kita mujakarahkan ada berkahnya, dan semoga Allah Ta'ala mudahkan hati-hati kita semuanya dengan berkah-berkah pian niat nang hadir mendangarakan, dan ulun niat mujakarah, niat mengingatakan kepada diri sendiri. Karena kalau kada dibawa mujakarah, kalau kada dibawa misalnya dibawa menyampaikan, tentu tidak motivasi kurang. Artinya kalau kali dibawa mujakarah, motivasi hendak mutalaah ini, mutalaah itu, membaca ini, membaca itu, tentu motivasinya tidak sama dibandingkan cuma ala kadarnya jam isi waktu baik membaca buku. Tentu beda. Dan semoga Allah Ta'ala mengabulkan, mengampuni dosa-dosa kita dan dosa-dosa orang tua kita dan dosa seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat. Dan semoga Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita hati yang ikhlas, istiqomah dan husnul khatimah. Dan kelak kita nanti sama-sama dikumpulkan di surganya Allah, dimasukkan bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ila ma nawabihi salafun salih ila hadratin nabi wa alim nabi wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahu bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.